Jirru Oromoof miti. Kanas jirru qeerroof miti. Waa tokkoof yeroo kaanu akkatti deemnu beeku nurra jira. Hundumti keenya kaayyoon keenya tokkodha. Garuu waan jennus beeku nurra jira. Iddootti jennus beeku nurra jira. Dhugaa keenya immoo mana cufannee haasofna. Bakka irratti haasofnu. Firii Jawaar Mohaammed. Firii Baqqalee Garbaa. Firii Jawaar Mohaammed. Firii Baqqalee Garbaa. Free Oromia! Free Oromia! Free all Oromo political prisoners! Free all Oromo political prisoners! Stop killing Oromo children! Stop killing Oromo farmers! Stop killing Oromo farmers! Stop killing carers! Stop killing mothers! Stop killing Oromo mothers! Ethiopian government! Ethiopian government! Stop killing Oromo! Stop killing Oromo! Ethiopian government! Stop killing Oromo mothers! Ethiopian government! Stop killing Oromo children! Oromo adara keessan walirraa faffagaadhaa sooshaalistaan nirvaanfatina ispeesii gidduu keessan jiraachuu qaba. Please walirraa faffagaadhaa. Oromo jirtu. Oromo jirtu. Oromo sabboontoota yaa ilmaan Oromoo yaa saba kiyya dhageeffadhaa walirra hin beeknu namni hundi ni beeka tana jala muree beeka waan barbaannu harka lafa jalaatiin wal mari'annee mana keessa godhu nurra jira. Tariifuu waan tana beekaadhaa miidiyaa irratti waan akkasaa haasa'uun gaarii miti. We demand justice! We demand justice! We demand justice! Genocide against Oromo should stop! Ethiopian government should stop killing our leaders! Ethiopian government should stop killing our children. Ethiopian government should stop killing our mothers. Abiy must go. Abiy must go. Abiy must go. American government should stop helping Abiy Ahmed. Should stop funding a dictator government. Hey, hey, ho, ho, Abiy must go. Hey, hey, ho, ho, Abiy must go. No democracy, no peace. No democracy, no peace. No justice, no peace. No justice, no peace. No justice in Oromia. No peace in Ethiopia. No justice in Oromia. No peace in Ethiopia. No justice in Oromia. No peace in Ethiopia. Justice for Atalu. Justice for Atalu. Justice for Atalu! Justice for Atalu! Justice for Atalu! Justice for Atalu! Free Oromia! Free Oromia! Free Oromia! Free Jawaar Mohaammed! Free Jawaar Mohaammed! Free Shamsuddin Taha!
Free Bakala Garba. Free Bakala Garba. Free Abdi Rakasa. Free Abdi Rakasa. Free Shukut Kalata. Free our leaders. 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 Ethiopia government should stop killing Oromo people. Ethiopian government should stop killing Oromo people. Oromos are peaceful people. Who are we? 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 What do we want? What do we want? What do we want? When? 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 Say his name. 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 What do we want? What do we want? What do we want? What do we want? What do we demand? What do we demand? What do we demand? When? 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 Abiy must go. Abiy must go. Abiy must go. Abiy must go. Ethiopian government is killing our mothers. Ethiopian government is committing genocide on Oromo people. On Oromo people. Hey, hey, ho, ho, Abiy must go. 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 Who are we? Who are we? Who are we? Who are we? What do we want? What do we want? What do we want? When? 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 Justice for Atalu! Justice for Atalu! Justice for Atalu! We demand justice! We demand justice! We demand justice! We want justice! We want justice! Free our leaders! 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 We want our land back! We want our land back! We want our land back! Back! When? Free Jawar Mohammed! Free Jawar Mohammed! Free Bakala Garba! Ethiopian government, stop killing Oromos. Stop killing Oromo mothers. Stop killing Oromo farmers. Ethiopian government, stop killing Oromos. Stop killing Oromo kids. Stop killing Oromo mothers. Stop killing Keros. We march for justice. We march for freedom. We march for justice. We march for justice. Free Jawar Mohammed. Free Bakala Garba.
Free Abdi Raggaasa. Free Shukut Galata. Mal barbaanne. Mal barbaanne. Mal barbaanne. Nagaamu. Mal barbaanne. Mal barbaanne. Mal barbaanne. Oromoo. Aga goonu. Aga guyyaa lama as turre waan ta'eef yeroo achi dhaqxan qulqullina naannoo sanaa eegaa. Adaraa keessan waan irra ciisan immoo akkuma jedhame waan xixiqqoo fidattanii yoo dhuftan isarra teessu amma gara sanatti deemnee faffacaanee teenya naannoo kana immoo guyyaa lama gatii turru qulqullina isaa eeggadhaa adaraa keessan maaskii ni qabna yoo maaskii barbaadan sibiilaanna yoo sanitaayizarii barbaadan ni jira garuu walirraa fagaadhaa maaskii kaawwadhaa nama beektan yoo guruppii tokko keessa jiraattan yookiin faamilii tokko yookiin nama beektan ta'a akka dhukkubi baraa kun isin hin qabanneef galatooma.